Hola, soy Luis Sarán y quiero contarte que Sonidos de la Tierra es un programa de emprendedurismo social que busca promover valores y buenas prácticas ciudadanas a través de la música. Viene construyendo hace 20 años la red social de liderazgos comunitarios más extensa del Paraguay, por medio de escuelas comunitarias de música, escuelas de liderazgo, festivales de orquestas juveniles y la rifa social Sonidos de la Tierra. Una campaña que impulsamos para fortalecer a las escuelas comunitarias de música de la red Sonidos de la Tierra. Una rifa que significa esperanza, oportunidades para miles de niños, niñas y adolescentes de todo el Paraguay. Gracias a esta campaña, las comunidades mejoran su organización, desarrollan el valor de la transparencia en la gestión, planifican metas y las cumplen. Con la rifa Sonidos, las escuelas comunitarias de música presentes en 16 departamentos y la capital obtienen los recursos necesarios para mejorar su infraestructura, comprar instrumentos, contratar a instructores de música y adquirir elementos de bioseguridad tan necesarios para el desarrollo de las clases en un ambiente saludable. Por eso queremos invitarte a apoyar esta iniciativa, donde cada cupón suma una nota a esta gran sinfonía de transformación que busca hacer realidad el sueño de miles de niños, jóvenes y adolescentes. Contribuyendo a esta causa, tu apoyo llegará hasta 65 escuelas comunitarias de música. Sumate a la rifa anual Sonidos de la Tierra, porque juntos todo suena mejor.